Awˬ yanˇ yuˬ leh yaꞈ chi k'awꞈ hk'aˇ tiꞈ g'aw laꞈ sheˍ Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn haꞈ yuˬ leh, k'aw jaw oˇ yeˬ teˇ maˇ haꞈ dawˇ ngaw ve Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn lehˬ, Yoˇhanˬ bawˇ sheˍ yaˇ. Yoˇhanˬ lehˬ, Liꞈ hpu chi ve a yawˇ bawˆ cheꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ uiˍ ve leh bawˆ tuˬ piˇ leh kuˇ ve leh bawˆ laꞈ sheˍ Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Yoˇhanˬ yawˇ Kaˍnaˆ chi ve Kaˍnaˆ nu ma awˬ leh Kaˍnaˆ nyi ma awˬ hk'aw lo kuˬ yeˬ kuˬ yeˬ teˇ taˇ shaˉ lehˬ a, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ haꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ mawˬ ve tuˬ kuˇ ve peˬ leh teˇ ceuˬ peˬ teˇ ceuˬ mawˬ ve sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uˉ awˬ hkiˇ peˬ lo kuˬ laˬ yeˬ bawˆ kehˬ laˬ oˬ leh lehˬ hpaˍ chi ve teˇ hpaˍ bawˆ kehˬ leh kuˇ leh, Yoˇhanˬ k'oˆ ve daꞈ htaꞈ Yoˇhanˬ bawˆ kehˬ laˬ yeˬ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Yoˇhanˬ k'oˆ yeˬ yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ oˬ leh kuˇ leh k'ai ce teˇ yanˇ htaˇ, ngawˬ k'oˆ leh kuˬ chi ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ, k'aw jaw nuˇ teˇ maˇ chehˇ lawˬ ce. K'aw jaw oˇ ve htaˇ lo chaw teˇ g'aˇ miˬ chehˇ lawˬ oˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yaꞈ chi Liꞈ hpu a sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ. Hk'e te yaˇ nyi k'aw jaw oˇ yeˬ awˬ lawn chi ve haꞈ dawˇ ngawˬ gaˇ leh, k'aw jaw oˇ yeˬ awˬ lawn chi ve haꞈ dawˇ ngawˬ gaˇ. Liꞈ hkawˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo nyi heˆ, laˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ yaˇ ngaˬ g'a kaˇ yeˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve k'aw jaw haꞈ taˍ haˉ leh chaw yaˇ awˬ pon miˬguiˬ htaˇ lo g'a laˇ sheˍ yaˇ oˬ leh chi hk'e k'oˆ yeˬ. Chi ve a k'oˆ yeˬ yaˇ oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'aw jaw a meh Yoˇhanˬ mawˇ sheˍ miˬ chehˇ yeˬ k'aw jaw chi ve a yawˇ ve k'aw jaw chi ve teˇ hpaˍ haꞈ g'a taˍ laˬ haˉ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te leh miˬguiˬ htaˇ lo yawˇ g'a laˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te pa taw, k'aw jaw oˇ ve yaˇ nyi chi ve a htoꞈ haꞈ k'oˆ yeˬ leh naˍ leh dawˇ ngawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. K'aw jaw oˇ yeˬ chi ve g'awˬ definition teˇ maˇ k'awꞈ ngawˬ ve chairs, miˬ hkawˇ k'oˆ yeˬ lawˬ mehˍ. Miˬ hkawˇ leh a nyi miˬ kiˇ miˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ yeˬ lawˬ, seat teˇ hpaˍ k'oˆ yeˬ lawˬ ve maˇ lo ve dictionary hk'aw nyi k'awꞈ ngawˬ ve k'aw jaw oˇ yeˬ chi teˇ maˇ g'awˬ. Hk'e te kaˇ laˇ ve g'awˬ, k'aw jaw chi ve a g'awˬ, naˉ lu Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'awˬ chair leh maˇ k'oˆ mehˍ. Throne oˇ yeˬ leh, the throne of God, the throne of Jesus oˇ yeˬ, throne oˇ yeˬ chi ve a k'oˆ yaˇ oˬ. Hk'e throne oˇ yeˬ chi ve g'awˬ, miˬ hkawˇ a nyi ve htaꞈ maˇ daꞈ ve miˬ hkawˇ chi ve a kehˬ kanˇ paˍ cawˇ yeˬ yaˇ oˬ. Chi ve a kehˬ iˍ yeˬ yaˇ oˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ve a kehˬ cawˬ jaˇ yeˬ miˬ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo president liˇ laˬ yeˬ chi ve hpaˇ Donald Trump k'oˆ lo leh, yawˇ a meh president liˇ jaˇ pa taw, Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ president ve miˬ hkawˇ a yawˇ g'a ve yaˇ. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ ve throne chi ve yawˇ g'a ve yaˇ pa taw, Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve hk'a cawˇ yeˬ yawˇ uˉ peꞈ ve yaˇ mehˍ. Hk'e te ve yawˇ Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo uˉ peꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, paw sheˍ cha sheˍ hpawˇ liˇ yawˇ ngawˬ leh uˉ peꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpawˇ liˇ yawˇ ngawˬ leh uˉ peꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Leh kanˇ paˍ hpawˇ liˇ yawˇ ngawˬ leh uˉ peꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Chi ve g'awˬ United States ve throne haꞈ chi ve yawˇ Donald Trump g'a yeˬ pa taw, ca leh yawˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ uˉ peꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Hk'e liˇ yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ baˬ laˬ haˉ yeˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teh laˬ haˉ yeˬ, throne oˇ yeˬ chi ve, chi ve k'aw jaw chi ve teˇ maˇ g'awˬ, chi ve a kehˬ awˬ hk'aw hk'aˇ jaˇ yeˬ k'aw jaw mehˍ. Miˬguiˬ htaˇ lo teˇ kaˬ le teˇ chaw leh yuˬ leh paˍ maˇ g'a yeˬ k'aw jaw mehˍ. Daꞈ jaˇ yeˬ k'aw jaw mehˍ. Teˇ maˇ k'aw jaw chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'aw jaw chi ve haꞈ tcuh kiˇ a htoꞈ tuˬ tawˇ leh hkawˇ te leh naˍ g'a cawˇ le k'oˆ ve, paw sheˍ sha sheˍ awˬ ceuˬ k'aw jaw chi teˇ maˇ awˬ lo leh yeˬ yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw, the wealthy of the throne, Kaˇ laˇ ve k'oˆ ve lehˬ, nyi ma teˇ maˇ kanˇ paˍ hk'a peu-eˬ ve k'aw jaw chi teˇ maˇ awˬ lo leh yeˬ yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw awˬ lo leh ve yeˬ yaˇ oˬ. K'aw jaw chi ve htaˇ kanˇ paˍ ve teˇ kaˬ le maˇ cawˬ haw. Kanˇ paˍ leh leh hpaˍ k'aw jaw chi ve awˬ lo leh yeˬ yaˇ oˬ. The power of throne. Chi ve teˇ maˇ nyi ma teˇ maˇ. Hk'e shehˆ maˇ teˇ maˇ lehˬ, glory of the throne. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh leh hpaˍ Miˬguiˬ htaˇ lo hk'a cawˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw hkawˇ lo hk'a cawˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ lo hk'a cawˇ ve maˇ k'oˆ, kawꞈ jawˬ chi ve teˇ maˇ awˬ lo leh peꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kawꞈ jawˬ chi ve teˇ maˇ awˬ leh cawˇ sheˍ yaˇ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, the throne of glory, chi ve shehˉ maˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ nawˬ hk'a sheˍ yaˇ-oˬ. Kawꞈ jawˬ g'uˇ yeˬ chi ve g'awˬ miˬguiˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Kawꞈ jawˬ htaˇ lo miˬ sheˍ chaw chi teˇ g'aˇ g'awˬ la leh, kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Kanˉ te sheˍ chi ve g'awˬ ngawˬ leh, daꞈ maˇ daꞈ yaw chi teˇ hpaˍ, te cawˇ maˇ te cawˇ yaw chi teˇ hpaˍ, dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Kawꞈ jawˬ chi teˇ maˇ htaˇ lo miˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, kanˇ paˍ cawˇ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Hk'e pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, kawꞈ jawˬ nuˇ chi ve g'a yaˇ pa taw, yawˇ ve kanˇ paˍ leh co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ sheˍ kanˇ paˍ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh chi hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo shehˉ ceuˬ hk'aˬ nehˉ teꞈ chehˇ sheˍ cawˬ. Teˇ maˇ g'awˬ miˬ sheˍ, teˇ maˇ g'awˬ zuhˆ sheˍ, teˇ maˇ g'awˬ yaˇ hk'aw tuˉ yeˬ leh chi ve shehˉ maˇ dawˇ nawˬ-a. Hk'e le, chi ve shehˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ hk'aw tuˉ sheˍ haꞈ kehˬ, zuhˆ sheˍ haꞈ kehˬ, miˬ sheˍ chi ve teˇ maˇ g'awˬ paˍ sheˍ maˇ hawˬ ce. Yaˇ naˬ mehˉ naˬ dawˇ nawˬ leh, aˬ miˍ aˬ nyi liˇ miˬ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve a nyi, chi ve a nyi a shaꞈ awˬ hk'aw lo miˬ sheˍ chi teˇ maˇ g'awˬ zuhˆ sheˍ leh, yaˇ hk'aw tuˉ yaˇ kehˬ a yeˇ yaˇ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ chaw leh maˇ cawˬ cawˬ-a, teˇ chaw leh maˇ te te awˬ hk'aw lo hu leh standing te leh yaˇ hk'aw tuˉ yeˇ ce maˇ te haw leh, teˇ chaw leh maˇ te ve miˬ ve yaˇ-oˬ. Miˬ leh laˇ k'awꞈ pehˉ kiˇ leh awˬ g'aˇ jehˇ ve yaˇ-oˬ. Chi ve chi ve hpaw ve cawˬ yeˬ, awˬ g'aˇ cawˬ yeˬ teˇ maˇ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ. Zuhˆ sheˍ chi ve liˇ, zuhˆ yaˇ leh zuhˆ yaˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ liˇ zuhˆ tcuh pawˆ leh, a kuˬ liˇ chi ve maˇ shawˍ maˇ gaˇ leh oˇ hk'e te leh maˇ te haw leh, hk'aˬ nehˬ awˬ daꞈ maˍ awˬ ngaˇ shawˍ leh, suhˍ ve chu leh hk'aˬ nehˬ miˬ shehˍ yaˇ g'a mawˬ yaˇ-oˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'e pa taw, kanˇ paˍ chi ve kawꞈ jawˬ ha yehˇ yeˬ chi ve g'awˬ miˬ sheˍ chi ve awˬ lehˬ, zuhˆ sheˍ leh hu sheˍ leh yaˇ hk'aw tuˉ yaˇ kehˬ kanˇ paˍ iˍ haw k'oˆ leh tcuhˍ tehˉ maˇ laˬ ve ce. Kawꞈ jawˬ g'awˬ lehˬ, kawꞈ jawˬ g'awˬ lehˬ miˬ kiˇ hpehꞈ yaˇ maˇ. Kawꞈ jawˬ htaˇ lo zuhˆ miˬ maˇ kaˇ haw. Kawꞈ jawˬ htaˇ lo maˇ hu haw. Lehˬ kawꞈ jawˬ htaˇ lo maˇ e, maˇ hu chehˇ-oˬ. Kawꞈ jawˬ g'uˇ yeˬ chi ve g'awˬ miˬ leh kanˉ te kiˇ teˇ maˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Kawꞈ jawˬ chi teˇ maˇ a htoꞈ lo miˬ, a shu miˬ hpehꞈ yeˬ le, elected people only. Chaw miˬ viˉ tuˬ liˇ laˬ yeˬ chaw leh miˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi Donald Trump ve miˬ hkawˇ htaˇ lo teˇ g'aˇ leh miˬ maˇ g'a-oˬ. Donald Trump teˇ g'aˇ leh miˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Peuˬ laˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo Donald Trump leh miˬ hkawˇ chi htaˇ lo miˬ maˇ g'a-oˬ. Obama teˇ g'aˇ leh miˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi Donald Trump g'a pa taw yaꞈ nyi Donald Trump miˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kawꞈ jawˬ chi ve teˇ maˇ htaˇ lo a shu miˬ hpehꞈ-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ leh miˬ hpehꞈ yaˇ mehˍ. Kawꞈ jawˬ g'uˇ yeˬ g'awˬ jawˇmawˇ miˬ sheˍ. Jawˇmawˇ g'uˇ yeˬ g'awˬ caꞈ naˉ, king teˇ hpaˍ, nehˉ teˇ hpaˍ, Htaiˇ ve lehˬ laˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngawˬ yeˬ k'oˆ loˬ, Chinese ve laˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngawˬ yeˬ k'oˆ loˬ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ miˬ leh, hkiˬ kuˇ chiˇ kaˇ leh naˉ lo miˬ chehˇ loˬ k'ai yeˬ, k'ai tuˬ yeˬ nyi heˆ ve, tawˇ caꞈ ve tuˬ yeˬ a nyi mawˬ haw leh, k'ai leh oˇ ve naˉ lo jawˇmawˇ geh tawˇ caꞈ ve tuˬ yeˬ. Jawˇmawˇ geh lo laˇ ve, chi hk'e te leh maˇ te k'ai-oˬ mehˍ. Mawˬ chehˇ-oˬ lehˬ, hk'aˬ nehˬ yawˇ yaˇ yawˇ hk'aw lo laˇ k'awꞈ chiˇ leh, laˇ k'awꞈ hk'aˬ nehˬ chi hk'e te leh chiˇ leh hk'aˬ nehˬ vaꞈ k'ai tuˬ yaˇ a nyi g'a mawˬ haw. Jawˇmawˇ ve kawꞈ jawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tuˬ k'ai yaˇ chi hk'e te g'a k'ai chehˇ yaˇ g'a mawˬ haw. Hkiˬ chiˇ liˇ hk'aˬ nehˬ chi hk'e te leh, lehˬ laˇ k'awꞈ liˇ vaˬ la vaˬ la chi hk'e te leh, loˉ k'awꞈ kehˉ ke leh maˇ shuˍ, hpawˇ kehˉ k'awꞈ ke leh chi hk'e te leh laˇ k'awꞈ hpehꞈ leh maˇ k'ai-oˬ mehˍ. Jawˇmawˇ ve kawꞈ jawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tuˬ k'ai yeˬ hk'e te leh maˇ k'ai-oˬ. Hk'e te ve yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ ve kawꞈ jawˬ lo hk'a yeˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ surrender g'a te laˬ leh g'a k'ai yeˬ yaˇ-oˬ. Chi ve pa taw yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ a nyi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ te leh laˇ k'awꞈ ca daˇ leh bon lawˬ le. Chi ve dawˇ nawˬ, laˇ k'awꞈ ca leh a htoꞈ te leh chi hk'e te leh, choˬ lo naˍ kaˇ piˇ lo chi chi laˬ lehˬ bon lawˬ le. A htoꞈ te leh chi hk'e te leh laˇ k'awꞈ kehˉ ke laˬ lehˬ chi hk'e te leh maˇ lawˬ le. A htoꞈ te leh chi hk'e te leh laˇ k'awꞈ ca chi hk'e te leh maˇ lawˬ le. Shu maˍ laˬ yeˬ bon lawˬ yeˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ yaˇ nehˬ awˬ nehˬ naˉ naˉ oˇ yeˬ tawˇ uiˍ piˍ cehˇ maˇ piˍ cehˇ a meh, bon lawˬ ve laˇ k'awꞈ chi chi hk'e te yaˇ te piˇ-oˬ, chi hk'e te leh maˍ piˇ yaˇ a htoꞈ te le, surrender awˬ yiˇ meh. Laˇ k'awꞈ chi leh chi hk'e te ve ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ vaˬ-oˬ. A naˉ liˇ maˇ yuˬ-oˬ meh, a tehꞈ liˇ maˇ yuˬ-oˬ, teꞈ hk'aw tuˬ liˇ maˇ yuˬ-oˬ, hkeh liˇ maˇ hkeh-oˬ lehˬ, chu tuˬ liˇ maˇ te-oˬ. Ngaˬ hk'aˬ nehˬ chi ve ngaˬ hui hpu surrender te leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ la yaw leh jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'e te leh awˬ yiˇ g'a te maˍ piˇ yaˇ ce. Yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai yeˬ chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kawꞈ jawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ teˇ hpaˍ liˇ lehˬ, a taˇ a naˉ taˇ a tehꞈ taˇ leh yawˇ ce g'a leh yuˬ ve leh, market awˬ pawˆ leh, tcuh k'awꞈ pawˆ leh, awˬ moˍ awˬ cuˇ te leh k'ai maˇ gaˇ awˬ ceˇ, surrender te leh hk'a nehˬ hteˇ leh te leh, laˇ k'oˍ hk'a nehˬ hteˇ leh, nyi ma hteˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaˇ hpehꞈ cawˬ leh, chi hk'e k'oˆ yaw hk'e pa taw, a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaˇ ce leh, a nyi ve awˬ to chi ve surrender g'a te ce yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi mvuhˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mawˬ leh k'ai leh, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ leh laˇ k'oˍ chi ve k'ai yaˇ hk'e hk'a shuˍ, a nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai yaˇ te yanˇ htaˇ, oˇ hk'e te leh g'a k'ai law ce, g'uˇ jaw mehˍ leh. Hk'e pa taw, oˇ hk'e te leh practice te, oˇ hk'e te leh henˇ, yaˇ nyi ve a nyi ve Laˇ duˇ hkawꞈ kehˉ kiˇ laˬ ve, ngaˬ oˇ ve ma lo CPI chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ oˇ ve laˇ tcuhˉ ve a nyi laˇ heˉ ve henˇ hkawˇ tuˬ CPI henˇ ce, nyi nyi henˇ ce leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ce. Ngaˬ g'awˬ oˇ ve chaw yaˇ a nyi laˇ heˉ ve henˇ hkawˇ leh henˇ paˇ tuˬ ve maˍ sheˍ dawˇ yaw hk'e te mehˉ lawˬ. Chi leh nawˬ ve piˇ kiˇ laˇ chi hk'e te laˇ tcuhˉ ve hkawˇ te yuˬ hk'aˬ tawˇ le k'oˆ ce leh, chi hk'e te leh a yaˇ htaꞈ g'awˬ leh chi hk'e te leh oˇ hk'aˬ ve ce taˇ na ve ce, oˇ hk'e te leh henˇ ce lawˬ. Leh hk'e te ve tcuh laˇ tcuhˉ ve a k'awꞈ tcuhˉ ce ve hkawˇ te dawˇ leh ve tcuh ve leh htaꞈ suhˍ hk'aw leh chi hk'e te a yaˇ te ve taˇ te hkawˇ, chaw yaˇ taˇ na ve CPI henˇ ce oˇ hk'e te leh te leh, oˇ hk'e te leh henˇ ce leh hk'e te leh, cuˇ maˍ heˆ a ngaˬ oˇ e te yanˇ htaˇ, nuˇ nehˬ awˬ hk'aw lo surrender te leh shu hawˉ chehˇ leh oˇ hk'e te leh te tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˍ ce ngaˬ g'a shiˍ ce yaˇ-oˬ. Hk'e ve, yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a nyi k'ai ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, Laˇ duˇ hkawꞈ kehˉ kiˇ laˬ leh chi hk'e te leh a naˉ yuˬ ciˇ chehˇ te leh maˇ ce k'ai ce mehˍ. Laˇ k'awꞈ tuˉ laˇ leh cawˬ lo kanˉ nawˬ lo a te yuˬ leh chaw tuˬ hkawˇ ceh laˬ te leh k'ai maˇ gaˇ awˬ ce mehˍ. Nyi ma taˍ leh laˇ k'awꞈ hteˇ g'a te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'ai law ce leh chi ve, oˇ ve a nyi laˇ k'awꞈ mawˬ e te yanˇ htaˇ nyi shiˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te yaˇ nyi k'awꞈ jaw chi ve a dawˇ ngaw gaˇ ce shehˉ ce yaꞈ chi k'oˆ laˬ a piˇ ce teˇ maˇ, awˬ piˇ teˇ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'awꞈ jaw chi ve teˇ maˇ htaꞈ nyi leh uˉ peꞈ ce chi ve awˬ lehˬ, hk'a piˇ paw sheˍ sha sheˍ hpawˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ htaˇ lo shaw uˉ peꞈ ce k'awꞈ jaw teˇ maˇ htaꞈ lo yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬ chehˇ yaw. Paw sheˍ sha sheˍ a htoꞈ le, caˇ sheˍ dawˇ sheˍ mehˍ. Caˇ sheˍ dawˇ sheˍ a htoꞈ ce le mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ uˉ peꞈ ve maˇ teꞈ hk'a hpu caˇ maˇ hpu g'i kehˬ dawˇ ce. Chi ve a caˇ yeˬ leh yehˬ, maˇ teꞈ liˇ ca hk'a hpu g'a caˇ chehˇ ve hk'e leh, maˇ hpu liˇ a kanˉ g'i kehˬ leh g'a dawˇ chehˇ ve hk'e leh piˇ ve yaˇ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ sheˍ dawˇ sheˍ hpawˇ ve g'uˇ hkeh tawˍ leh piˇ yaw ce. Chi shiˍ hawˉ sheˍ teˇ hpaˍ liˇ haˍ pa g'a leh, teˇ shiˍ teˇ ceuˬ nawˬ chehˇ yeˬ leh teˇ shiˍ nyiˇ ceuˬ ve teˇ shiˍ nyiˇ ceuˬ ve hk'a leh teˇ shiˍ nyiˇ ceuˬ nawˬ chehˇ yeˬ. Chi shiˍ ceh ve le nawˬ ve ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'awꞈ jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ laˬ yeˬ ce ve a nyi g'a caˇ tuˬ, caˇ sheˍ dawˇ sheˍ hpawˇ maˇ teꞈ leh g'a caˇ chehˇ leh maˇ hpu leh g'a dawˇ chehˇ yeˬ a htoꞈ te shaˍ le leh, teˇ chi leh maˇ te maˍ hehˉ, teꞈ ce maˇ cawˬ. Hk'e te ve daꞈ ce kehˬ ce hpawˇ awˬ hkawehˇ ce le, nawˬ ve yehˬ liˇ shiˍ kawˍ laˬ yeˬ ce, yaˇ kawˍ liˇ shiˍ kawˍ laˬ yeˬ ce, ha loˬ. Mvuhˇ htaˇ g'a chehˇ ve a htoꞈ cawˬ yaꞈ le maˇ cawˬ hehˉ. Yaˇ nyi shiˍ a mehˉ la leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ heˍ gaˇ ce, shiˍ a mehˉ la awˬ hk'aw hk'aˇ jaˇ ce, shiˍ kawˍ laˬ yeˬ, daꞈ jaˇ yeˬ yehˬ shiˍ kawˍ laˬ yaˇ kawˍ awˬ hk'aw lo g'a toˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve paw sheˍ sha sheˍ k'awꞈ jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo uˉ ve cawˬ laˬ yeˬ ce mehˍ. Hk'e pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ ve haꞈ uˉ peꞈ yeˬ yaˇ-oˬ. Caˇ sheˍ dawˇ sheˍ leh paw sheˍ sha sheˍ hpawˇ ve a kuˉ ve lehˬ, hk'e tawˍ leh piˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ ve a meh, shiˍ chi ve chi ve teˇ chi baˬ la teˇ shaˉ baˬ liˇ cawˬ ve a gaˇ ve leh ha leh jaˇ haw. Shiˍ awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ pa taw, yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˇ ve kaꞈ lo le, shiˍ kawˍ laˬ law law ce. Maˇ oˇ ve yawˇ tuˬ hk'aw Laˇ huˍ naˉ le, teˇ maˇ teˇ maˇ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo yawˇ moˍ viˉ leh kuˉ laˬ yeˬ cawˬ mehˉ la leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ a htoꞈ shuˍ law leh oˇ yeˬ pa tuˬ, mawˬ shaˍ jaˇ leh, shiˍ a leh kawˍ laˬ yeˬ hk'a nehˬ yehˬ teˇ hpaˍ le daꞈ jaˇ law. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ miˬguiˬ htaˇ lo maˇ k'oˆ ve leh k'oˆ yeˬ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ law, yawˬ yaˇ paˍ leh k'oˆ leh g'a k'oˆ ve yeˬ. Hk'e te ve, yawˇ k'oˆ yeˬ leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo gaˇ laˬ chaw teˇ hpaˍ leh piˇ piˇ leh cawˬ lo, miˬguiˬ htaˇ lo leh a ceh liˇ maˇ k'oˆ gaˇ law ce mehˍ leh, chi hk'e k'oˆ, chi hk'e hk'e te daꞈ jaˇ yeˬ k'awꞈ jaˇ chi hk'e piˇ sheˍ-oˬ leh. Hk'e te ve, nyiˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ power, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve hpaˇ a meh k'awꞈ jaw htaˇ lo nyi chehˇ yeˬ g'awˬ lehˬ, kanˉ paˍ hk'a peu-eˬ awˬ htaˇ ve, awˬ htaˇ lo yawˇ nyi laˬ lehˬ uˉ peꞈ chehˇ yeˬ teˇ maˇ hpehꞈ yeˬ yaˇ mehˍ. Kanˉ paˍ oˇ yehˬ g'awˬ htoꞈ le, kanˉ paˍ g'awˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ g'aˇ sheˍ shu haꞈ leh te g'a sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kanˉ paˍ oˇ yehˬ yaˇ. Shu haꞈ kuˇ viˉ g'a sheˍ teˇ hpaˍ kanˉ paˍ leh k'o, ceˬ yaˇ-oˬ leh, kanˇ paˍ ceh teˇ hpaˍ awˬ htaˇ lo yawˇ leh leh g'aw cawˬ te yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ kanˇ paˍ haꞈ sheˍ laˇ jaˇ hawˬ. Neˇ heˆ a liˇ maˇ k'oˆ yeˬ ngaˬ yehˬ kaꞈ hk'aw liˇ ngaˬ kanˇ